Díobh Cúirde Gaeilge agus fáitíos físnú a lumsa Unitex. Agus an nuamh táimse chun rud difriúil a dhéanamh táimse chun leart faoi Cleachtaí down an áirithe agus cúpla cín a roinnt libh. So airíonse neirbhíseach chun tamar fád agus bíonn imní orm agus úsáidimse na techniques just chun bheith níos compórdaí agus mé mu agus go háirithe nuair bhíonn sé ag taistil ar leabhar in Eitleán. Is bralam a bheith ag taistil ach befualam nuair táimse san Eitleán féin agus mé san air. So dálam níos an mó seo ón leabhar Flying with Confidence ó British Airways. Agus gléitear ar an mó seo an 5-4-3-2 hain mó. Agus tasníonn tú agus bíonn tú ag breanú thar timpealairt agus tú de hícán. Agus go háirtha nuair atá suasach thar timpeall, caighidh tú 6 orientation a dhéanamh ort féin. Agus ar dús bíonn tú ag breanú ar céir de eicinn tú, céir de cluiseann tú agus céir de mhaithín tú. Ní go farsantacht ach an stuff go physical. So ar dús bór tasníonn tú leis iver chuig mar lug. Agus déann tú rudaí ar nós, cíim se an síocháin, cíim se duine an aclaim, cíim se an leabhar os na cóir, cíim se na bhála, cíim se an televís. Agus san bhagann tú raibh chuig na fuaimne, so rudaí ar nós cluiseam an insin, cluiseam daoine ag labhart, cluiseam daoine ag góra, agus an san bhagann tú raibh chuig an stuff a bhaithíonn tú go physical. So tá an ann má tílíne mar crackan a bhathú an má chosa, stuff mar sin. Agus nuair tá tú críochnathe, taonn tú dí ceithre rudaí, agus an san 3 rudaí, 2 rudaí, rud amháin. Agus de go ná bíonn se ní bhíonn se go hiomlán ceart go leor ach ní bhíonn an méid sin stras orm is tóca. Technicí eile a úsáidimse ná Cleachtaí down an áirithe. Agus bhfuaimse go bhfuil siad an úsáid gur fad. So, in áilisteach trí de thrón ar feadh ceithre second agus an san an ráil amach trí de bhéal agus cuireann tú de bheola le chéile. So, isteach. Agus ríist. So ar bháin eile. Technique eile a úsáidim ná úsáidim siad de thrón amháin. Agus sogann tú an áilisteach ar feadh 5 second agus an san an áil amach a rís trí de thrón ar feadh 7 second. Agus mlíonn de crí I má tharmse agus an technique sáin úsáide gom. So, isteach siad ar hóm. Ní de hóm. De thrón, so isteach. Agus amach. Agus isteach. Agus amach. Agus ar bháin eile isteach. Amach. Sinné. Technique amháin eile dom díobh. Cuireann tú de lámh thusan sa agus ar de bholog agus ligeann tú osna amach ar nó sa. Agus ar dús bóra scaoilann sé an teannas atá agus I de cuid gúlanna agus I de bhuineáil. Tógann tú an áilisteach trí de thrón le de bhéal dúnta. Fan tú an feadh cúpla second. Agus an san an áil amach trí de bhéal. Agus an rud difriúil faoin ceann san ná déann tú é nuair atá tú rig. Míon cóir a gceist so níl gá de 1 2 3 4 5 6 7 péradí inmh. So tá sé an siaplaí ach is bralam technique san cumá. Tásúla gom go muin sibh sé tanmh as an bhí seo tas gom go bhfuir sé beáín difriúil ach bhís ag iarraí na technicí a roinnt libh se. Ná dé go rút is fér libh sinú sús an sa ar YouTube agus beag níos mó fí sé gom sa tacaí bíon fí seánna gom chuile bhí. So san go fáil chuirda.